See oli niuke jälle huvitav sõit oli mul, et ei kettaks katti. Jäneda kandis kilomeeter mingi 15 või seal kandis 20. Õnneks oli ketti võti kaasas. Ketti lukku peal ei olnud, sellega oleks raagilehti saanud, aga parandasin ära. Mingi öeldud 3,5 mintil läks aega. Siis hakkasin üksinda panemana midagi üle jäänud, et teadsin, et ma pean maksimaalselt 2 kohta tagapool olema petsist, et üldvõitu saada. Kuskil 10 kilometrit enne lõppu öeldi, et Kert on mingi vahega taga neljas, et siis ma sain aru, et nüüd on mul ainuke lootus võita. Ma teadsin, et kui ma tahan võita, siis ma pean siin viimasel laskumisel ees olema, et seal viimasel tõusul ma ründasingi. Ja sain enne tarvis sinna laskumisele, tekkis väike vahe sisse ja siis tulin finiss. Raske, et keskel kukkusin ja ratta laku juhe oli katki ja pidin ühe käiguga 30 kilometrit lõpuni sõitma, et oli väga raske, et tegin põnevaks ikka. Ma ei teanud raja peal üldse, et mis mul saab, et kõik oli, et kuidas Janelle sõidab.
mõnus rada, kiire, kuiv. Läksin mõttega, et sõidan rahulikult. Vana inimene soojenemine võtab kaua aega. Aga kuskil 30 kilometrit sõidetud ja siis tundsin, et hea minek ja siis juba tulid kõik teised selge ees vastu. Väga tore on ju, ilus ilm, hea rada. Mõnus on sõita kodust välja. Siin on kõike, on kiireid lõike, häid singleid, tehnilisi lõike, väga huvitav. No ikka, ma tulen alati neid paigi maratina sõitmike eesmärgiga, et siin poodiumile sõita ja teistel ikkagi tuul alla teha, neil elu raskeks teha, et kui võimalik, siis aga paraku jah, et sõikse päris paigimeeste vastu siin süklokrossi rattega on natuke raske saada, et tuleb ikka vist see paik ära soetada ja natuke spetsialiseeruma hakata, et äkki järgmine aasta saab neile tuul alla teha vahepeal. Ega siin oli teada, et siin maastikumeeste vastu ei ole midagi teha, et pigem võttagi raske trennina seda, et need mehed on siin aasta läbi metsas sõitnud, meil siin mõlemal pole maastikuratas näiteks, et ja metsa tulla on hoopis teine liiga.